APM abwana sayima, APM sayima. Kaya mufune, kaya musafune, kuma APM sakuima. Chimene chimafunikira apa ndikuveka jekete latsopano la chipani cha DPP, kubweresa ma new faces. Koma anthu amene ali kumbuyo kwapita muthalika aja akuona kuti adapanga zoyipa zambiri zimene zidapangisa kuti mpaka DPP ituluke mboma, ndi akuona kuti APM akakhala kuti sali pa mpando paja ayaluka. Nchifukwa chake lero akubwera ndikumati APM aimeso, APM aimeso. Koma APM akuuzidwa zoona, APM akuuzidwa zoona. Kuyambira 2020 akadakhala kuti APM yamachichita rebrand chipani chije ndikumasintha anthu kenako ndikuzabwera ndi strategy iyi zikanakhala zogwira ndipo akanalandiridwa. Koma akunena kuti APM aimeso, kumbuyoko kuli anthu omwewo amene amalephera kutengerani niyo kuchipatala mutavula aja. Aja amalephera kuyankhani mafoni inuyo aja. Ndi muzikanena kuti APM aimeso, sipalibe amene amatukwana APM. Olo mukati mufufuze zolemba zathu zonse zimene timalemba, timangofotokoza zinthu zimene zikuyenera kuti anthu azikumbukira. Palibe amatukwana APM, munthu sungatukwane kholo lako. So anthu aja amabwera ndi umakanena kuti mwana amene akutukwana APM cholinga APM ujaziona ngati wewe kuyankhula zoyipa. Koma kwa anthu amene amasatira zimene timayankhula ndi zimene timalemba, palibepo chotukwana, palibepo chonyoza, chimangokhala kungonena chilungamo basi. Zonena kuti chipani chinali ku State House ndi manama, zonena kuti chipani chachoka ku State House chinapita ku Page House timanama, zonena kuti NGC sinakumane sisi 2018 timanama, zonena kuti Central Executive sikukumana alipo anthu 4 or 5 amene angopanga ma decisions kumachosa anthu mipando kumaika mu anthu amene akuafuna timanama. So tikamanena kuti otuluka nyumba ya renti samamusesera munthu amene akulowamo yayo, umangotuluka kuchosa zinthu zako kutuluka kumapita, obwera uja amasesa eka. So chipani chimene mukulephera kuchikonza ichi for 3 years mukulephera kuchikonza, pompano anthu ena akachitenga achikonza in just 1 month chipezeka kuti chakonzedwa. Ndi zimene tikukuwuzani tu. So momoti muzichita support the incoming, chifukwa ifeyo tapangapo campaign ya nthawi ya Peter nthawi ya Bakili Muluzi. Nthawi imene Bakili Muluzi amachoka kuti akumusira bingwa muthalika, ife tampangira campaign bingwa muthalika. Ndipo ndi ife amene tidamutenga bingwa muthalika nkukamusiya pa ground. Aliyense anali ndi district yake. Ife tinali ndi mwayi opita zomba yonse ndi kukumana ndi matiye onse, zomba mafumu onse kukumana nawo, ma MP onse kukumana nawo. Aliyense anali ndi district yake. Sizobwera pa social media basi kungofika kuti APM aimaso. Nkhani iyi imaina kuti iyambire kuchita rebrand, kukonza kaye kodi kutsogolo kuja kuli ndani, koma zipumi zili bi kumbuyo kwa APM kumbaka kuti APM aimeso. So ife tikudana ndi zimenezo, ndeti kuti auza Malawi zoona zenizeni zonena kuti APM azakhala ndi mavuto awa, APM azagendedwaso chifukwa cha anthu awa, APM azanyozedwaso chifukwa cha anthu awa. Palibepo chifukwa chonati titenge nthawi yoti tizichita kampeni kwa munthu amene tikudziwa kuti sizitheka yani. Ngakhale takhala kuti ife tafunisitsa, koma chifukwa chonena kuti APM akukanika kuasiya anthu ena. Ngonatu imati ikati ikabereka imasiya anthu take tija iye nkumapita kudziwe lina. Ndikuti ngona zija zimakaberekaso tizinzake ndikumapita sinjeso wina, ndimene zimakhalira. Mmene apangira ngati mmene alili achisale, abwera ndikuchita kuoneseratu kuti akayimira kuntchewu. That's the way to go. Amayenera kuchoka m'manja mwa APM. Kwa amayenera kuchoka m'manja mwa APM mujamo kuti okay, ineyo ndachoka m'manja mwa APM ndikapanga zanga ku constituency. Ndikuti APM uja amayenera kuti akhale ndi anthu ena atsopano. Achina Mukito amayenera kuti achokemo m'manja mwa APM muja ndikuyamba mapanga kaza o secretary general zimene akufuna zija. Ndikuti president samaso anthu okhala nawo. President amayenera kuti azikhala ndi central executive, pamene akupanga ma decisions azipanga decision ndi central executive. Akapanga central executive apange ndi NGC, akapanga ndi NGC zizipita ku region, kuchoka ku region zikupita ku district zikupita ku constituency zikupita ku area, ndimene zimakhalira. Koma osati spokesperson ali ndi ana ake makhansala
ndikumaganena kuti amene ujayo mukazikhulupirira kuzimene azinena awa ndi APP awa inu ndikumagati mukukonza chipani ndikumaganena kuti chinthu chimechi chacho amene mukanena kuti ndi APP angakakuvotereni mutati mwayimiraso chifukwa chipani chimakhala chichonena kuti mumasenga anthu onse kandu APP kandu acha palibepo amene sanalowe muzipani zina bingwe niweniyo even uniform ilipo anali wa UP kuchoka UP anali wa ID wa UDF unachoka UDF kupita kunja kuzabwera ndikuyambisa UP ndikapeza mavoti 20 kuchoka paja anabwerera ku UDF ndio umene anakatengera chipani osa china mphepo anachokera ku UDF osa china George Chaponda anachokera ku UDF so palibepo amene anganene kuti nena badwira mu DPP panopa amene anabadwira mu DPP panopa olozaka 18 sanakwane zovotaso sizidakwane ndi amene anabadwira mu DPP ana ifeyo amene tinabereka tili mu DPP mo ndi amene azakhala a DPP koma osati ife amene tidachoka uko ndi wina ake sanga mayankhule kuti ayi we ndi APP kaya suku yankhula chani hayi democracy is about kumvesera ena inu muyankhula zimene mukuganiza kuti ayimeso APM chifukwa chani ena swanena kuti APM asayime chifukwa chani ndi democracy imene imakhalira even a spokesperson amachita kunena kuti no do your battles ifeso chite battles athu tikakumanako ngati amene akawineyo wawina basi sikuti zingangopangisa kuja kuona kuti munthu akangonena kuti APM ayimaso alisangovomera kuti APM ayimaso ayi mwa APM muli anthu angati mwa APM muli anthu angati amene ali mwa APM nanga amene akunena kuti APM asayimeso muli anthu angati ndi mezi makhalira makampeni anayamba kale makampo anachitika kale ukadakhala kuja kuona kuti anthu amadziwa kuna kuti ineso ndifuna kuti APM azayimire kunali kuja kuona kuti nthawi yomwe ija kuthesa makampo ndekuti kunali kuja kuona kuti NGC kumakumana Central Executive kumakumana ma discipline kumaperekedwa mofanana bwinobwino mwalongo mwachilungamo osati pongotengera kuti awa ndi ankolanga ndi basi mwakuti hayi nthawi ije imene amanena kuti amphepo amatenga anyamata awo nyumba mwawo zizukulu zawo ndikumazitumiza ku South Africa kuti akapanga youth conference iwonso amphepo ndomakakhala kumene kuja akudzawo kuti kupita kwakutha nkona akufuna kumapanga zimenezi kuti APM imweyo akhale azipanga bezawo zimene amafuna amapanga ziji so munda umene umalima ofanana kutisa fertilizer ofanana zokolola zake zimakhala zofanana chaka ndi chaka so ukafuna kuti uziyamba kukolola zosiyana ndi zimene unakolola chaka chatha kuti zichuluke umayenera usinthe either ulimepo mbatata kaya yayi utise fertilizer ochuluka upalire bwinobwino ndi umapezeka tu wakolola zochuluka zosiyana ndi zimene umakolola kumbuyo otherwise enafe kaya mutinena kuti ndi amatukwana kaya mutinena kuti timatani sitibwerera mbuyo chifukwa chonena kuti chilungamo chikuyenera kuti chiyende ngati madzi zonena kuti APM chipani alandidwa ife takuwuzani kaya muzitenga ngati masewera APM adalandidwa boma inuyo anthu amene mukunena kuti ayimeso muli komweko mumapinda michira tikanena kumakuimbirani mafoni kunoko kuliza kuti tangozisiyani everything is in control APM amakhala yekha mpaka APM anachoka ku State House ali ndi asilikali lero alibe asilikali aboma ali yekha inuyo simunganame kuti mukhoza kunteteza APM ku chipani cha opposition sizingatheke zabodza ndezo ti APM chipani alandidwa izo takuwuzani kuti APM chipani alandidwa ife tikanena timangonena tikangopeza information timakuwuzani kunena kuti chipani APM alandidwa izo muziwe kuti APM chipani atani alandidwa pano pa ma trustee ali ready ani ma trustee mukafufuze kuti amene asala ma trustee mu chipani cha DPP ndi angati amene ndi pamene mudziweso pano kunena kuti kodi ndiziyenda bwanji ma trustee amene munasamala simunasamala ma trustee atenga chipanichi akatenga chipanichi apita ku convention aitanisa convention within 30 days nde inuyo amene muti APM ayimaso chinthu ichichi sichakufamile kalataso mudalemba mudanena kuti palibe amene akuchita oni chipani chindi cha anthu ndeno ake anthu aja afika sopano poyankhula ma delegates amene mukwadalira aja abwera ayankhula kunena kuti tiyeni ku convention kugwisa ntchito ma trustee izizi tikukuuzani izi ndizoona magali moto ma properties onse amene mudayika mu dzina la chipani mupita na mu dzina lanu ali achipani mupita nawo mukakhala nawo manyumba mwanu koma amene akubwera asesa nyumba within a month apeza ma properties achipani alemba magali moto ajakhala mu dzina la chipani apanga bwinobwino chinthu chachiziyenda chichokera pansi kumapita kumwamba osati kuchoka kumwamba kumapita pansi
hayi office zimangidwa office sizikhala ku page house yayi office zikhala zili pa ground zimenezo zichitika nde ife ndongokupasani uthenga kuti zichitike ndi izi zichitike ndi izi zichitike izi ife si anthu ongoyankhula zimene timayankhula zambiri zimachitika tidayankhulapo anthu akuti apita ku court adapita ku court ena anativomereza atapita kale ku court lero kunali kwachosedwa court injunction manager kwapezeka zizonena kuti zimene adalonjeza kuti tipanga sizidachitike mwayiwala kuti atichifoti court injunction yachosedwa kuyamba kukhala tambasale nkumangopanga zinthu zanu NGC yosaitanisa chani anthu amene anasankhidwa aja amene anasankhidwa kuti awa ndi NGC amene ajawo sovomerezeka amaina kuti avomerezedwe ndi NGC akachidwa approve by NGC ndi akakhala mamembers a NGC koma kamu kandi convention kandi NGC meeting anthu amene ajawo sanga kapezeke mu NGC meeting zonsezo ife ndimakuuzani kunena kuti muziziziwa ndipo timasankha umakula mtima kumangona kuti aya kutukwana APM pokhala kuti mafuna muzioneka ndinu ma handicrapper ife siku tuli mathaku yako kuyamba mama wampa kukafika kumadzulo owandale tisanampemphe pamene ena anu ndi aja kuti mukati mukakhala ndi kuti unabo makuti akakupatsani ndi makhazi zonena kuti sopano maona ngati kuti mwaona zija ndayankhula zija ndamuyankhulira APM ndamuchita support no ife ndamene tikuchita support APM ngati panali ana amene amati APM usali yekha ndife achina Saulo Chilima atamuukira APM anthu ambiri atamuukira APM achina dani onse amene akubwera lero kumati APM ayimeso anali atamuukira APM ife tinayima njii kumana kuti APM usali yekha ana APM usali yekha ndifeyo so ngati lero tikufika pomayankhula nkumakuuzani kuti sinthani machitidwe DPP ivale jacket yatsopano ivale chikumba chatsopano maina yakuti muzimva kuti pali chani chifati kudziwa zimene zikuchitika pofika July iyi kupezeka kuja kuona kuti APM will not be a leader of DPP akhala kuthamangisa so pamene yende amene azipita ku court kukalandisa chipani pamene anthu chipani atatani adatenga mwa malamulo monenaso movomerezeka chifukwa chonena kuti is incompetent walephera sanaonese leadership imene amene akuti achione aionese ku 2 years yonse 3 years yonse imene yapita amene kuti samakhala busy ndi za state amene kuti akhale busy ndi za chipani kumakonza ndithu kumaitana anthu awakuitana anthu akukalumikiza unity kuibweresa mu chipani kumapanga misonkhano kuchoka kumwera kucha kubwera pa chigawo cha pakati kuchoka chigawo cha pakati kupita chigawo cha kumpoto aliyense kumaona kuti leader wathu wa chipani akupanga zinthu inu simungaone afford imene ikupangira afford kachipani kakang'ono pano pakapeza kachita rebrand pakumakapeza kuti kupanga msonkhano ndi kumakayankhula zinthu zoti zogwira mtima zonena kuti anthu kumachikhulupirira UDF ndiyo ikupita kukapanga 30 years ukakumbukira kuti yakhala chipani for 30 years mu democracy pamene DPP ingomenyana kugwebana kukwapatulana kutani no so ngati sipapezeka anthu oyankhula aliyense ndi kukhala quiet ngati sipapezeka anthu amwano ngati sipapezeka anthu otukwana chipani chisichikonzeka ife tasankha kukhala anthu amwano tasankha kukhala anthu otukwana takhala kusankha anthu amene tizasalidwe mu 2025 mukalowa mboma ndi mukalowe mbomamo ife tizakhala tili kunja kumakuyang'anani ngati mukalowemo